Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda Dilman me pisyarek hebû ser bîr û bawera. Seyda wekî em dizanîn nûke İslam ya biye parçe parçe, ya biye firqe firqe. Wekî Pêxember jî sallallahu aleyhi ve sellem id hedîsekê de dibêjît ummeta min dê bîte 73 firqe. Seyda pisyara me ev ye. Id nav van 73 firqa de em bîr û bawerê xwe çawa peyda kein? Em eqîda xwe, menhecê xwe çawa peyda kein û ji çi wergirîn? Ve barakallahu fikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته برا. Berî ez cebate bidem midvêt ez peyvekî nav pisyarete da rast kem. Ew jî ev ye te got İslam ya bûye parçe parçe. İslam êk e. İnne dîne indallahi İslam. İslam parçe parçe nabit belku musulman parçe parçe dibin her wekû ji hedîs dê te wergirtin Pêxember aleyhi salatu vesselam wextê dibêjitin وستفترق أمتي أمة من يعني كمسلمان نوكو إسلام بارك الله فيك اف حديث تا جبكري حديث معاوية رضي الله تعالى عنه وقت بيجتن ألا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام فينا فقال. ادبيجتن بيغمبر عليه الصلاة والسلام ناف مدى قوتا ما يعني قوتا الصحابة وقوتا إسلامي وقوتا مسلمان هميا. إن من قبلكم من أهل الكتاب أو ادبري هوايش أهل الكتاب افترقوا على 72 ملة. يعني أو بحث جيو فلات كتن في عليه الصلاة والسلام بيشتن. بن حفتي ودو بن حفتي وإيك بن حفتي ودو هندك روايات ولفظ ديدا. وأمتها من جي وإن هذه الملة يعني أو مسلمانية أمتها من بيغمبر صلى الله عليه وسلم بيشتن ستفترق على 73 بيشتن بيغمبر عليه الصلاة والسلام دي بت حفتي وسي بارچه مسلمان دي بن حفتي وسي بارچه 72 في النار وواحدة في الجنة. 72 دي چنا آگری جهنمی خود تعالی مو هوا بپارێزتن و واحدة في الجنة. ایک جوان کوما أو کومه پیغمبر صلی الله علیه و سلم آماجه پیکری کو أو دشته بهشتی. روایت کدیدا صحابة قلت پیغمبر عليه الصلاة والسلام أو كنا قال ما أنا عليه وأصحابي. پیغمبر عليه الصلاة والسلام قلت أو أز و صحابة من السر. طبعا أو پیغمبر عليه الصلاة والسلام والصحابة السر يعني بيرو باور وعقيدة. چونكو بيرو باور وعقيدة جهميت شتا گرنگتره. چونكو دين إسلامي إسلامه وإيمانه وإحسانه. هل وكو حديث جبريل دا عليه السلام. إذا جاء أمكو مسلمان أمكو طالب العلم أم دي تشوا كيف نعرف ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم؟ أم دي تشوا زانين بيرو باورت وأنا تشوا بين بيشيت مه. أم دي تشوا بیرو باوەڕە خوا وەرگرین وش چاوە وش کیڤە دی وەرگرین. طبعا جێدەرێ ئەساسی ئەسڵ بۆ وەرگرتنا عقیدەی قورئان و سنەتە. يعني جێدەرێ ئەساسی ئەساسی قورئان و سنەتە. چ دێ چاوانێ وێ قورئان و سنەتێ تێگەهین؟ طبعا بتێگەهشتنا سەلەف vê ئومەتێ کو پیشیت منە جي صحابة پیغمبر عليه الصلاة والسلام. هر وكو أف قاعدة وأف لفظة أف جملة أف رستية مشهورا أف أهل السنة والجماعة دا وقت بيجن القرآن والسنة بفهم سلف الأمة. كينا سلفة أمتي صحابنا وتابعينا أو قرننا يعني أو سردمنا أو پیغمبر عليه الصلاة والسلام آما جبكري وقت يقولي خير الناس قرني. ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يجيء قوم تسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادته. رواه مسلم. پیغمبر عليه الصلاة والسلام في حديث دا آما جد كتن بما ديارت كتن كد بجتن أو كسين بيرو باور تيجهشتنا بيرو باوري عقيدة بتايبتي گرنگیا عقيدة جوانا تيتا ورگرتن أون أو پیغمبر علیه الصلاة والسلام گوتی باشترین سردم سردم منه و سردم دیواراتین و سردم دیواراتین. انکو صحابه و تابعین و تابعی تابعیا. پیغمبر صلی الله علیه و سلم بما آماجه به وانا کر. Ha eve ew qaîda em dibêjîn el kitab ve sunne bi fehmi selefil umme. Û ehlê sunnetî û cemaetê kîne sahabêt pêxemberî ne aleyhi salatu ve selam. Ji muhacira û ensara û ji xeyrê wana ewên men tebi'ehum bi ihsan ev qeyde yani men tebi'ehum bil fehm ellezî fehimuh ev wên têgehiştinê ew têgehiştina ewa ew têgehiştin yani ser rêk û rêbaza wana di têgehiştina deqên Qur'an û sunnetê de. Wextê em dibêjin eqîde yani binaxêt îmanê an ku her şeş ruknêt îmanê û baweriyê. Îmana bi Xwedê Teala û îmana bi roja qiyametê û îmana bi melaîkete û îmana bi kitêbe û îmana bi pêxembere û îmana bi qeda û qederê ya şer û ya xeyr. Her wekû hedîsa meşhûr ya Cibrîl aleyhî salatu weselam wextê tê tenik pêxemberî aleyhî salatu weselam hedîsa Umer rîwayet diket radiyallahu anhu dibêjtin hedîs ya dîr û dirêj e. Bo me tê de vê hedîsê de çi diyar diket? İslamê û îmanê û ihsanê. Bi hemî wan tefasîlê xwe xwe vedigirit. Yani ew tefasîlê di vê hedîsê de hatî taban ev e ji asl û binaxêt dîniye ek ji van ev hedîsa he. We ji wan kitêba we ji wan kitêbên îmandar girîngiyê pê bidet ew kitêbên ku em eqîda xwe jê wergirîn her wek ku me amaje pê kirî Quran û sunnet e. Çunku Quran jêderê reîsî û serekî ye bo wergirtina eqîdê. Piştra sunneta Pêxemberî aleyhî salatu weselam û taybetî ew hedîsên behsa bîr û bawerî û eqîdê dikin. Dîvra ew kitêbên wan zanayên ehlê sunnetê û cemaetê nivîsîn li ser diyarkirina bîr û bawera ehl sunne wel cemae û şerh kirîn. Û ji wan kitêban nûke elhemdulillah berdest in. Metnê eqîdê ew kitêba ew cuz'ê ew kitêbeke ku hemî metnê eqîdê tê de kom kirine ulema û zana danayîne. Meselen ji wan kitêba kitêba Aslu Sunne ve I'tiqadu Dîn ya İmam Ebu Hatim el-Razi her wesa kitaba I'tiqadu Eimmet el-Hadîth ya Ebu Bekir el-İsmaili her wesa kitaba Şerhu I'tiqad Usul Ehli Sunne vel Cema'a ya İmam Lalakaî her wesa Eqîde Tahawî û gelek kitêbê dî her wesa El-Eqîde el-Wasitîye Yani Şeyhülislam Ibn Teymiye bi tefsîlî bi canî eqîda wasitiye bi kurtî tê de hemî bîr û bawerê ehl sunne wel cemae tê de diyar kiriye. Û hemî kitêbên dî ev kitêbên ku van binaxa yanî binaxêt baweriyê binaxêt îmanê her şeşa bo me diyar dikin û şirove dikin û şerh dikin. Vir de bo me diyar dibît giringiya eqîdê Wextê Pêxemberî aleyhî selatu weselam amaje pê kirî gotî ewa ez û eshabêt min li ser. Wextê gotî xeyrun nasî qernî thumme ellezîne yelûnehum thumme ellezîne yelûnehum. Ve sallallahu ve selleme ve bareke ala nebîne Muhammed.